дойду сэриитигэр 1942 сыллаах сайын барбытым. 1946 сыл Кыайыы кэнниттэн. Ити Прибалтика уобалаһыгар онно дьуһуурустубаннан аармыйа хаала хааллыбыт. Оттон 46 сыллаахха дьэ Япония сэриитэ сэриитигэр аадьабыта аҕалан испиттэрэ биһини. Дьэ ол Япония сэриитэ бүппүтэх саалар. Оттон дьэ бэйэбит тыыбытыгар хаалабыт. Оттон бирикээс кэлэр, Ыстаалын үстэр аанньа буолбуттары дойдулара көҥүллээҥ диэн бирикээстиир. Ону мин үстэр аанньа буолан бараммын дьэ бирикээс быһыытынан бу, бу дойдубар кэлэбин. 1947 сылга кэлбитим быһыылаах. Ол кэлэн манна дьэ холкуонай, сокуонай олоххо үлэлиибит түүннэри-күнүстэри. Туох эмиэ сэрии курдук дойдум сатарыйа хаалбыт. Онно дьэ кыра оскуола оҕолоро кытта көмөлөһүннэрэн манна нэһилиэкпитин нэһилиэк оҥорон, оройуоммутун оройуон оҥорон, куораппытын куорат оҥорон, туох да сайыннаран, түүннэри-күнүстэри үлэлээн сайыннаран Билигин байылыат үчүгэй олоххо тиэрдэн, көп үөрүйэрдин тиэрдэ кэллим диэн махтанабын.